Belai no lasima sincha tai selengma sincha. Ini tipra sarongni society bo. Hayung no sitra rika. Khoroksa rung phrongnai in charge teacher. Rung nogo maimi songnai. Khoroksa bukho bini bosagriani bagai. O rung nogo maimi songui tongmani thaini. Nori rohoka. Phone khlai kok samani recording. Tamo saka bukuk bai. Nor khnai nei. Non magana khani yang bo onek kichu facility diba na. To abo sijai azat khapia. Manai ro kam pai diba no. Nung rang puisa rok bono no diba no. Aso ba khoi ton yang. Bun buskang musang kok sa salai ni ya. Phone bai mangse. Ku chiji azat khapia bo kicha parom mai azat. Do bukuk ngkai tamni bagai nung tini ana kobongna nangkha tamno saglana musung tam khan. Ang sekolah ang ekta sekolah khechari songmani o sekolah khechari songmani chini in charge tongnai aroni Anindra Deborma bo ano mane tongnani sitra tongnani yogi sanmani bagui ang omo haike nukjana nakha asi bo kiri bo yogi aboni bagui ang nukjana ni nakha tini obo hai bagui na chiri Anindra Deborma Tam khai bo. bo o school ni in charge no Ngkai nung khai tam khai. angkha aroni onko khechari songnai No school bo mkhai. Unko Munda Bosti English Medium JB School. Abo bobo ni andar klai. Kora Bagan, Tola Siko Kora Bagan, Munda Bosti. Ngkai nini kami khai. An kami bo Munda Bosti no. Ngkai do tam khai kya. Ti tam nono sungbo. Tam ungko bagai nung bai ungko khai. Hana bo ano sawo nang ang bai mane chigla tong kahangkai nono iskola ang tone wano kebo no mani ya. Ganyo nang yi kaham pa yi wano mani kaham pa yi wano bui kebo khunani ya ati kogok sawo bo hangkai ang bono saka nang ban bu phani somanche ang nang bai tong mai ya hangga bo sang ganyo nang iskol ni song ya soko khonai ang bai tong ya hangkai ang kubuni no da yi nai hinai sawo bo. Bini kami boro sai mana. Bin kami kai ungko tola sikok tei jindara. Ngkai bo mo hai je nung bai asu khamya ungko khlai mani abo hai agiro ko khlai ka mo hai ro. Kok sitara Kaya nung bai tongna hni ro ko. kaya mo por thom khai kya ang choijong yang ga ang hi an basanyang lo yogin chai phekya. Mo hai ba no khayu hune yang chai kha. Ngai chai khang kai mo ongmani pore an basai bo jori ja khang ga jeng parani ungko thumoi a kone jeng IS office thangka IS office thangmani pore hingka hangkai ungko bo aja go no data rangi thangka tanani hinai wai tham thangka hingka IS office ungko borok samri mai angui thana call khaikya thana call khaikya ngai thana phaikya thana wo phaimani pore thana rok jungno sahol ka jeng thangka hingka bo thana wo ungko jotoni bwskango no ang obo hai kam tai tangya tai ongni ya hinai chini yakung yomui map chano hingkai jungbo hangkai hambani hinai jotoni bwskango no bono map birikha map bimani pore se bo taisa school ano sabo saya kun boya meeting khayo hinai khayoi bo ano sokok diwo hingkai a sokok tani ba ano thaisa singma bo kri sama bo kri ani soi bo kri Ngkai busbol khabo bono tanan ro kungko no himar ro. a IS office thangmani tang tarik yopok thangka Au busbol ka tal ka e mas kaise deng khana busuk mas sa ro. Nabon mas chakang. tel mas sugun khana Ngkai dabo nung tamunai. ang bono aboni bagoni ang taisa ang aboni bagoni ang thangka ongko siuna ale bo thangka principal sane ale bo thangka ngke am Robindra sane ale bo thangka bolo kebo ongko khaimiya ano ongko kaham khaimiya bolong na ang saga tini bai wai ni thangka jeng ngkai ang sabono sawi hamjina hinung gabon bagoni ang oro mane labo rasi wo kibo kidi wo nukjang na bo musung ya ang anjere phangsina obo hayok bo ta ang tung himani tak tam khanya bani jin kapal kare khaba nukjagoi ko rachi biha karipa ma saka Ngkai nini chere khnai ro. an chere kunai tongo Ni busai bo tongna la. tongo an busai bo Tam samo ko klai. an busai tam samung khanya ni kam khari chawo singba kri bo saba tang khanya jita Ngkai dabo nono aroni normani yang ulo te kubini boro ro dalakha. dakha tai kubuni bolong no dakha damani bole ang thangka thangmani bole ungko bolok sawo ano jung ayang principal sal jungno saholka khnani bisingo nung thangdi hinai sawo ang thangka principal sal ni kok bai thangmani bole hingka hingke bolok sawo
Nono oyo sabo phaidi hinsa nini document tubo nini joyan kagos tubo ning school ka phaidi aba hai hinai sawo nganga ano si joyan kagos tubo school ka phaidi sawo nga mo tabu katal habi mano kai bo sabani kok bai sakri dawi bin kha joyan kagos to tombo bin isati si khai tong hang kai gabono jeng aya sano bo saka aya sano saka aya saibo kuno ungko khaya principal bai ungko ta siwo saka nangni jaga no joyan ni di hinai kai tabu anindro bo gosia kagos tuoi phaidi hinai sunga no joyan kagos tu de hinai nga botabu bo bin isati habi ka bin musuma bolong no bin ka bono sabo chakri bo hai ke bin ka joyan kagos tu tong kri abo ka kun chemiya Cái đâu happy mình ao borok le boron ni. bo sin parani no ongko chini school ni SMT president ni bihik bo khai O bukhuk kaham naimung manan bagai aro oro thangi okrarok ni thani thangi bo naikha hiaba o bukhuk bo samtini thangi nai kaham manchi nai sausi bono justice disanai tabujrate bini gana kebo bosanai krikhu lukurok o borok no romboi norok along dadi mohai hayung sitrari nai rokno mohai desdrohi o bihia master no along dadi mono romlai di lukurok khwai tula sikok amchaini Munda bosti English medium JB school nok ni rong phrongnai behia KBT master in charge teacher buini nukung sebainai hayung sitrenai KBT teacher Olendo Debroma hunbai kok samani khnai negen Kaya khaya ko ta khai tong sa kun khaya ko chai tong go ta sung da sắp tong sa sắp tong nai che yok thangai tong ta hin no cái bộ có xe cái nâng bay non mà cái nào khả năng bộ này cái số facility đi qua này tôi nó có xe cái quan số này đi ta wan phugui to ang to wan sugu nya chawo cái giờ quan số cái abo no lok bai seng no lok pha jin bo pha bai bak chasi ko jeng ya ba hai ke ngak na bo jin bo ha ni ma tam tong sa bo nâng bồi cái nitrogen chairman trong cái nó khác bởi sama sambu marong cái giặc tu te posasi bosor pura rokse an ba pospanno bosor chi ko boyo dawar kasak utom ne boba sonu kha 70 বছর যে cái giặc tu bây abo কিন্তু kanade oi abo to boi eng hi ba boi gian kri eng hi ba hai ke ni ji kanade ke eng wang na bo bôi bua hoài tại si tong lấy tong ba sa nung ma ne ta cái tam tong ni je ni ko ma ma o bu ya abo si je ya zat cái pia mama og ya phana nó nong ko ro kang mà này ro kam pai di wa no abo bono kang bo bi se ham jak thai ta ni wan chung na di de ki cha na la khwai ro sung che bi ro tha na ni pa no sắp cha khoái cái tổng của tôi ra cả tổng tạ mà lịch sa ra ba sa tổng này đọc tổng tạ tới an bon đồ đọc nó mà lịch sa ra nó có ba sa tổng này đọc tổng tạ bao đã được qua lịch ra đọc bằng nó cái cha mà không có tạ bằng nó ba ra mà đi tạ ba so mà đi bằng nó Adike pamatanay tawa chawcho. Kakos ro kanya ni mati kanya ro himbana buddhik layay. Ang mo nin bagay wan chung na itapo si kada. Nin bagay ang upokar no khay diwan no jekun samong. Jekun samong. Bong kakos ro ang dito khai pe be kha chebe pha pe khai be kha Rang pusarok. hangai Nung rang pusarok bono no riwano. Aso abap ko ton yang. hangai Rang pusarok riwano. Kuch kisi azat kay piya bo kicha pa romay azat. abi ko pa be bo yo ang be kha janang man ni tong go Ekdom kicha pa siji azat. Abo buddhi khalen ta. Buñ buskang musang kok sa salania. Phun bay mang se. Phun bay mang kok salen ta. Tao wan chung này đi ta. Ang bon no kay bisi sa dây ang bong te. Kicha sa dây ang ay. Do. Mama.
아보카. nung cái quan số này đi ra còn 비장의 농작 정디 않게. còn cái quan số này nữa bạn nè không bao nó phải bị sao gì anh đồng hoàng các sản phẩm nó có một cigarette có bụi lại nó cái sai hiện nay nó đang sana himang saragya thì những cái tàu sai gì cả nin bây giờ anh một đồng hồ school này bây giờ hồi thế cho tôi nàng cả thì cho tôi ठीक है मजबूत cái कलंग में ने कागज खाइए Bukai ang bo SG committee oji pudi ko koi pa ko chen kenang ayeso bo tanai sin do ro bo sunai an ba ga thop ti ang cha ji to ni go chomoi mo te an time to time ang thang tong an kwam khai tong go an SMC committee te guardian nó khả năng ang meeting khai pa na bo awang uthopan no bisi khas khaya abo ani chache bole no bo je tong chine tong ang chai man tong bo ba no tong ang ko cha wo school thang ko cha wa ani cha ya bo cái ang ko mo ya wa sha wo chu duin ti yun thum bo khong sa yi wo abo no boi to saimia bole ছাত্র কম খাই সংয়া রক cái bol করি পুরো সংয়া রক boi jo to saimia bole aba anen do siang ayes office bo khong ne bol ti ko ji aba anen do sia ba je ang an tam khang ai phai nai no ayes office go ti wa su tong go ang tam khai tong ang khang la tong khai tong no no go একদম নীরব খাই tong di kem no ta sare bia asung no ko abote bono ta sasiti nang ban choli sinai do aka ang tu ko na ton ga mama ao